بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай пайде дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. АллахӀ Дала Шен дуьхьа дойла тахана кху чохь вай гулдалар. Дала марханаш къобалдойла. Дала иӀтикаф къобалдойла. Дала хӀокху буьйсана, хӀокху хьалхара буьйсанашкахь, хьай тӀейогӀур йолу буьйсанашкахь ял яьккхинчарах дойла вай. Вай къамел дечу хенахь хьахийра ю ахь. АллахӀ Деле вай хӀокху деношкахь деха дезарг, къаьстина тахана вай деха дезарг, я нечётный деношкахь вай деха дезарг хӀун дара аьлча, хӀокху 10 денахь деха дезарг АллахӀ Деле гечдар дехар. Ӏайшас дийцина долу хьадис хьахийра вай, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга деха аьлларг: «اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني», аьлла. Вай АллахӀ Деле вайна гечдар дехарх терра, АллахӀ Деле вайна Ӏафва ехарх терра, вайна хаа деза АллахӀана и вай вовше гечдеш хилар деза. Цундела: «إنك عفو تحب العفو», и гечдар дезаш ву хьо. И гечдаре къинтӀера валар, бусалба вешина гечдар дазалла. Цу хьокъехь АллахӀ Дала вай Къуръан чохь аьлла долу цхьацца аят, шен Делан Элчано цхьацца хьахийна долу хьадисаш дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. Бусалба ваша бусалба вешин ваша ву-кх. Бусалбаниг бусалбачун ваша ву. Мел чӀогӀа вежарий вай далахь а, наггахь цхьа гӀалат ца долуш, наггахь оьгӀаз ца доьлхуш, наггахь дог ца догӀуш ца хуьлу-кх вай. Вай вежарий ду вай, вовшийн деза а деза вай, вовшийн эша а оьшу вай, далахь а наггахь ког тасало вай, наггахь ледарло йолу вайгара. Иштта хилча, вай хӀун дан деза ткъа? АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, Шен сийлахь долу Къуръан чохь собаре хилар, хьайна цхьа бусалба вешигара цхьа новкъарло хиллехь, хьо собаре хила везаш хилар, хьо собаре хилча хьуна хуьлуш йолу ял, ахь гечдича хьуна хуьлуш йолу ял йийцина вайна. АллахӀ Дала боху: «الذين ينفقون في السراء والضراء». «الذين» аьлча кхузахь буьйцуш берш ша берриге муъмин нах бу-кх. АллахӀ Дела цхьаъ веш бусалба нах бу-кх. «الذين ينفقون في السراء والضراء». Аьтто болуш халонехь, самукъадаьлла аьттонехь, гуш, къайлаха, даиманна сагӀанаш луш берш аьлла хьахийна бу уьш, бусалба нах буьйцучу хенахь. «والكاظمين الغيظ» аьлла цул тӀаьхьа. Шайн оьгӀазло хьулйина, «والعافين عن الناس», нахана къинтӀера бовлуш берш аьлла. Шайна мел чӀогӀа халахетар хиллехь, мел чӀогӀа оьгӀаз шаьш даханехь, шайн оьгӀазло хьулйина, нахана къинтӀера бовлуш берш, нахана гечдеш берш. «والله يحب المحسنين», дика деш болу нах. Ихьсана ша дерриге дика ду-кх иза. Иштта болуш болу нах АллахӀана безаш бу хьуна уьш боху. АллахӀ Дала царах дойла вай. Кхечу аятехь: «إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا». Ай, «أن تعفوا عن سوء» аьлча, хьоьга хьуна цхьа гӀо динехь цхьамма, ахь гечдина, хьо да къинтӀера ваьллехь, «فإن الله كان عفوا غفورا». АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, хьан къиношна гечдеш ву хьуна и боху. Вай вовше гечдаре терра, вай вовше дика хиларе терра, АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, вайна гечдеш ву. وقال سبحانه, кхечу аятехь АллахӀ Дала боху: «وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين», боху. Нагахь санна хьайна цхьаьнгара цхьа зе хиллехь, Илла биллахӀ, хьайн бекхам бан лууш валахь а, и хьайна дӀадекхар кхин сов ца волуш, хьайна динчул сов ца волуш, декхалахьне боху, делахь хьо собаре хила, и гечдехь а, гӀоле ду хьуна собаре хилар, аьлла АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. وقال سبحانه, кхечу аятехь а: ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور, аьлла. Собаре хила, гечдахь цо, иза гуттар а анди белхашах боккха болх бу хьуна боху. Хьаьнга-хьаьнге далур долуш хӀума дац иза, гуттар а муъмин волчуьнга бай. Нагахь санна вай гечдина, собаре хила вай гечдахь а, вай муъмин нах хилар билгало ю иза. АллахӀ Дала царах дойла вай. وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم, аьлла кхечу аятехь. Аша гечдахь, аша шун къинтӀера а довлахь, وتغفروا, аша шайна дина долу хӀума гечдина аша Ӏаддитахь а, فإن الله غفور رحيم, АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала гечдеш ву шуна, къинхетаме ву шуна. ХӀара аяташ ду, АллахӀ Дала бохург ду хӀара, хӀара доцурш кхин ду аяташ, делахь дерриге аяташ дийцина вай девр дац, хан яц вай. Цхьадолу хьадисаш хьахадо вай, цу хьокъехь даьхкина долу. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис Абу ХӀурайрас дийцина ду вайна. ما نقصت صدقة من مال, баха. Ахь сагӀа даларо хьан ахча эшош дац хьуна. ХӀунда аьлча, أنفق ينفق عليك ма боху хьадисехь, хьадисул къудси ду, Дала бохуш ду иза. Ахь сагӀа ло, АллахӀ Дала хьуна и сов доккхур ду хьуна, дебор ду хьуна боху. И сагӀа даларо хьан ахча эшош дац хьуна боху цо. وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا. Цхьаллигора цхьа Делан лай гечдина и къинтӀера и ваьллехь а, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала сий хьалаайбина бен хир вац цунна. АллахӀ Дала сий ойбур ду цуьнан баха, сий дийр ду цуьнан баха. وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله. Цхьаллигора цхьаъ АллахӀ Далла хьалха охьатаьӀна хир ма вац хьуна, Дала и айбина бен. Амма АллахӀ Далла хьалха и кураллаш еш валахь а, АллахӀ Дала охьатаӀор ву иза. АллахӀ Дала Шена муьтӀахь долчарах дойла вай. Кхечу хьадисехь: ما من رجل يجرح في جسده جراحة فيتصدق بها إلا كفر الله عنه مثل ما تصدق به, баха. Тасаддакъа бохуш дерг, хӀокхахь лууш дерг, Ӏафа, гечдар, къинтӀера валар ду. Цхьаллигора цхьамма стаг нагахь санна цуьнан цхьамма чов йинехь дегӀа тӀехь, боху цо. Гечдина Ӏад витира цо иза боху, къинтӀера а ваьлла. АллахӀ Дала цуьнан къиношна цо гечдарх терра гечдийр долуш ду хьуна баха. Кхечу хьадисехь боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: ثلاث والذي نفس محمد بيده إن كنت لحالفا عليهن. Цхьа кхо хӀума ду, боху цо. Ша шен са карахь долчунца дуй бууш, бохуш ду и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. لا ينقص مال من صدقة فتصدقوا, аьлла цо. Догехь санна ду хӀара, цӀеллигора цкъа ахь сагӀа далар ву хьан ахча эшор долуш дац хьуна сагӀанаш лолушне. ولا يعفو عبد من مظلمة يبتغي بها وجه الله إلا رفعه الله بها. Цхьаллигора цхьамма шен санна волу бусалба вежарий шена дина долу гӀона гечдийр ма дац хьуна, боху цо, Делан дуьхьа цо и нагахь санна гечдахь, АллахӀ Дала даржехь ойбуш бен. ولا يفتح عبد باب مسألة إلا فتح الله عليه باب فقر. Цхьа сагӀа дехаре неӀ цо дӀаяьллахь, АллахӀ Дала къелле неӀ дӀайоьллур ю хьуна цуьнан баха. ارحموا ترحموا, аьлла кхечу хьадисехь. Аша къинхетам белушне, шуна къинхетам бийр бу шуна. واغفروا, аша гечделушне, يغفر الله لكم, АллахӀ Дала шуна гечдийр ду шуна, аьлла. Вайн массарна а вуьйцуш хеза Абу Бакр, тахана вийцара вай иза, сийсара а вийцара вай иза. Абу Бакра йоӀ хилла Ӏайша, пайхамаран хӀусамнана ю иза, пайхамар дукха езачарах хилла ю иза. Хьайн нахах дукха мила веза аьлла хаьттинчу хенахь, Ӏамр бин Ӏас тӀе а веана. Цо и хӀунда хаьттина? Ша эр ду моьттуш хаьттина цо иза. Пайхамар массаьрца дика хилла ву. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза гӀиллакх долуш хилла. И Ӏамр бин Ӏас иза шен и чӀогӀа дика волуша, делахь ша массарел дукха веза-кх цуьнан аьлла хаьттира цуьнан. Хьо нахах дукха мила веза аьлла хаьттинчу хенахь, Ӏайша аьлла цо, Ӏайша еза-кх шена аьлла. Шен зуда, хӀусамнана. ХӀан-хӀа, ша тегри боху аьлча хенахь, أبوها аьлла, Абу Бакр аьлла цуьнан да. ثم من аьлла, ثم عمر аьлла, тӀаккха Ӏумар веза шена. ثم من, тӀаккха мила веза, тӀаккха ثم عثمان аьлла, тӀаккха Ӏусман. И шена тӀе ца кхочу дуккха нах бийцина-кх цо. ТӀаккха мел дика хилла и массаьрций пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И МистӀахь бохуш, Бадрангахь хилла волуш, уггар хьалхара гӀазот ду иза. Бадрангахь хилларг даиманна массо а хьадис жайнашкахь, муьлхха жайнашкахь хьалха богӀуш бу уьш. Церан фадл, церан сийлалла кхечарел сов ю. Уггар хьалхара гӀазотехь хиллачеран Бадрангахь. Цигахь хилла ву МистӀахь бохуш верг. МистӀахь Абу Бакре гергара ву иза, къетарг хилла, Абу Бакрс гӀо деш хилла стаг ву-кх иза. Даиманна сагӀанаш луш цунна гӀо деш, финансово поддержка еш хилла-кх цунна Абу Бакрс, радияллаху Ӏанху. Делахь Ӏайшат хьокъехь и Ӏабдулла бин Салул бохуш мунафикъо цхьа ца товш хӀума дийцинчул тӀаьхьа, и хабар хьаэцна, кхечаьрга дуьйцуш, кхечаьрга даржийна цо иза. Цо даржийна, кхечо, и даржийначарна юкъахь хилла ву-кх иза. Я и бакъ моьттина-кх цунна. И Ӏайшин хьокъехь дерг бакъ моьттина цунна иза. Цул тӀаьхьа Абу Бакрс дуй биа, хӀинццалц цунна сагӀа луш, даиманна цунна гӀо деш хилла волу, валлахӀи, аьлла дуй биа цо, хӀинцул тӀаьхьа кхин цкъа сагӀа лур ма дац ша цунна аьлла. ОьгӀаз вахана, шен йоӀехь, хӀунда аьлча шен сий тӀекхочуш ду иза. Цхьа вочу агӀо хьахийна ю эцу меттехь Ӏайша. Дала, АллахӀ Дала Къуръан доссийна, бехказа яьккхина иза. Цуьнан бехк боций гучудаьккхина царна. Дала, АллахӀ Дала Абу Бакрс и аьллачул тӀаьхьа аят доссийна: «ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة», аьлла. ХӀокху вуьйцург Абу Бакр ву. «ولا يأتل أي لا يحلف». Дуй ма баийла цо боху. أولو الفضل والسعة бохург шен АллахӀ Дала дуьненна таро елла стаг ву иза, Абу Бакр ву кхузахь вуьйцург. «أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله». Ал-къурба гергара нах бу, иза МистӀахь ву. «والمساكين» миска нах, «والمهاجرين» уьш мухӀажиринаш бу, Делан некъахь арабевлла бу-кх уьш. Царна хӀума лур дац аьлла, дуй ма баа боху Абу Бакре. «وليعفوا», гечдойла цо, къинтӀера волийла, «وليصفحوا. ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم». Шуна ца лаьа те боху АллахӀ Дала шайна гечдан? Ая, и дуй баа, царна ца луш ма Ӏе, шуна ца лаьа шайна АллахӀ Дала гечдан аьлча, Абу Бакрс: «بلى», аьлла-кх, дера лаьа тхуна тхайна Дела гечдан. Юха дуй биа-кх цо: «ВаллахӀи», аьлла, цӀеллиг вара цӀа цуьнан сагӀа лучуьра вер ма вац ша аьлла. Ша велла дӀаваллалц сагӀа лур ма ду ша цуьнан аьлла. Юхавеана иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала ша шуна гечдан ца лаьа аьлча, дера лаьа боху цо. Ткъа вайна а лаа деза иза. Вайна а лаа деза вайна гечдан. Иштта хилла Абу Бакр, радияллаху Ӏанху. ХӀинца хӀокху вайна дийцинарг кхидӀа вай дуьйцур дац, сацор ду вай. ХӀунда сацор ду хьуна аьлча, вайна кхин дийца дезаш хӀумаш ду. Со воцчо дийца дезаш хӀумаш ду. Хьабаьхкина вай, бусалба вежарий. Шуна Дала диканца бекхам бойла, АллахӀ Дала вовшийн гечдечарах дойла вай, Дала шен дуьхьа дойла вай мел лелориг. والحمد لله رب العالمين.